Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kan diu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei theilayna paloupui tuang e. Matthew kabamv 1, karian 16, 18 khou rui 21, 24. Jakob rui Jisu ta puanhmei Meri gaanv Joseph ta puan e. Ntau Jisu Khrista ta puanhmei kiu mi hei kumna pat khwan e. Kapui Meri tei Joseph now khang latluailou khwan the, tiki kanei guanglungc kariu makpui hu khou Meri tei Bumaengh Nthanmei khou rui kapumc nrit the twmei thay pat the. Kaganv Joseph tei ravchaptatmei pu lat pui zaeng rui, kata meic gaymei ma khou timei zaklou ni makna, rey reyna ganv pat ni the twna ning bam khwan the. Kamei mi kumna kakhanh bam khou, Poubauhmei tuang baanchara akhat rui kamang khou guangna sa khwan e, David nac mpouh Joseph, nang Meri ta kaw khang ping riu. Kalam thu, kamei kapumc nrit bammei tei Bumaengh Nthanmei khou rui de. Kamei nac mpouh puanc puni, kumna nang rui kazanc Jisu twna phuak ni nai e. Kalam thu, kamei rui kamei nunc ta kaniw nuan guay khou rui gulou puni. Joseph rui kamei zip bammei khou rui thau lana, Poubauhmei tuang baanchara rui kakhou salou kanmei tei piuna, Meri ta kanow khang kaw the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kana guay thiu, asei hei aniu guay tuang phuamling khou Saint Joseph, the husband of Mary twmei tuang feast hei aniu ngai bam tuang the. Mei tuang feast hei Universal Church ruina Saint Joseph tei hei, kamei hei patron saint the mei kaguayna khang twna tithaylou pui tuang e. Saint Joseph hei ravchaptatmeipu e, chumzihmeipu e, Ravguangc ta pingthaymeipu e, kamei lungniamna Ravguangc rui samei lat tei, lat ni sa thuy makna kamei ruina taanv chuina taanvmeipu the. Heikumna kamei ruina Meri gaanv swna, akhatni Jisu pu swna, spouse of Blessed Virgin Mary khatni foster father of child Jesus twna aniu ruina thay the. Mbaanv khou lungh bizaeng khou ruina kaganv mak ti thei, mi thei, alauna swna, maanseina swna puanhmeipu khang kapu mak ti thei, ryanramei guang ni bizaeng khou ruina Ravguangc rui nthanmei Joseph tei hei phuamling ta zaucsin khang khatni Nazareth kaikhunc ta zaucsin khang kamei ruina katei hei kawlou tuang the twmei tei aniu guay ruina thay the. Heikum bizaeng khou ruina asei hei thowkumhmei zanc Joseph twna phuakloumei kaguayna ta neihlamei tuang feast twna chaengthuan riulou the. Heina ram makmei aniu guay tuang parish khou, aniu guay tuang school khou, baihbaihmei zanc institution guay khou Saint Joseph twna phuakloumei kaguayna ta ni maansei guay, howgay ncham bammei kaguay ta ni neihlamei tuang feast na chaengthuan riulou pui tuang the. Saint Joseph, the patron saint of the Universal Church, kamei ruina aniu guay tuang church khang ni huayney khaloumei sw diu. Saint Joseph samei hei ravchaptatmeipu e, the just man. Mi tuang quality hei akumh khou phang cho, Bible khou huilouna nai the. Ravchaptatmei twmeipu hei nthanmei ramlung khou lungclou e. Samei kiu thu, Old Testament khou ni Joseph twmei hei kapu zanc Jacob tw khwan e. Jacob hei mpouh ganv 12 pualou e, kumna Joseph hei nkhumei pang khou humei kaneimei the twna sa nuh the. Kakaina Benjamin, kanei rana tei hei kapui Rachel rui pualoumei, khatni kapu Jacob the. Kumna New Testament khou ni Joseph kapu zanc hei Jacob twna kaw e. Heikumna Old Testament kaguanghmei latding khou tuang Joseph le kathanhmei tuang latding tei hei kidana zauc khou, kathanhmei khatni kaguanghmei tuang latding khou aniu guay ruina zauc kida pui kan khou hei, kaguanghmei tuang Joseph hei ni kamei hei nthanna lungclou kan e. Potiphar now ruina kati hei zip khang, zipduang khang kaw pui kan khou kamei ruina Ravguangc ta pingmei lat sana Ravguangc lat piu kan e. Kamei hei lungniamh e, akhatni kamei ruina Potiphar kaikhunc ta zay thau kan e, kumna Egypt kapwm ta zay thauna Israel kaguay ta ni kamei ruina gulou kan e. Heikum bizaeng khou ruina Pharaoh ruina kumna kandihmei guay khou sa kan e, Joseph khou tat tho, go to Joseph twna sa kan e. Mi tuang go to Joseph twmei tuang hei aniu ni New Testament tuang Joseph tei hei sa kidana sa nuh pin bo. Nguay, nai e, samei kiu thu, karanmei, kaguangmei Joseph tei ruina, mei heizumei ta titu, tizanglou khang, khatni tiringlou khang kamei ruina, nap hammei thei, Sam khou mpeyna naimei tu meic nunc khang zanc pat kan e. Kumna kamei ruina gaeklou zaylouna meic nunc khang rui sinriap suilouna tiipat suina tiipatlou kan e. Kathanmei Joseph hei akum kan cho. Jisu Khrista ringhmei tian ti hei kamei ruina zaucsin suina zauclou kan e. Kamei ruina protector swna alau bammei ganv khou, pualou rapmei ganv khou ruina Joseph ruina alau Jisu tei kungna zian thau kan e. Katuang example swna zaucmei ganv khou, Jisu ta pualou rapmei ganv khou hei Bethlehem khou, the house of bread, Bethlehem khou hei pualoumei tang hei guangc Herod ruina kakhei sina saluai khang phumei ganv khou kamei ruina Egypt khou kapui ta nduangna pat kam ta kan the. Heikumna Herod hei the twna baanchara ruina kamang khou salou de bi ganv khou Nazareth khou gangna lungc the. Heina ram makmei kamei ruina charynmei tuang ringhmei tian ti hei kamei ruina gak tina galou kan e. Ringhmei tian tei alau Jisu tei ravkai khou maan tei pi kan ganv khou kamei ruina lungning gutna kapui le kanei rui phuna zaeng ni thumh tang phu tow kan e. Nang panty khou ringhmei tian gat bo. Gat ri thei Saint Joseph khou tat ro. Nang panty khou ravchaptatmei gat bo. Gat ri thei Saint Joseph khou tat ro. Saint Joseph khou tatna lungniamhmeipu, lat sameipu, lat sa makmeipu tiki kataanv khou khatni lwmnuhmei khatni Ravguangc ruina diloumei khou tatmeipu, kabaanc daihmeipu ruina aniu khang huayney khalou puni. Tabui cho tiki Saint Joseph hei aniu khang thu dai kanmei saint akhat the. Kamei hei Mary pam khou khatni Jisu pam khou theilou kan e twna ni aniu guay tuang tradition khou sa e. Heikum bi zaeng khou ruina thei suina thei khou Christianmei akhat swna sacrament laatowna thei khou, nuan dauh towna thei khou, than khamhmei tuang viaticum, communion laatowna thei khou ti thu Saint Joseph khou huayney khalou khang aniu ni nai e thei, nai e thei, mei tuang suaihiam tei phang puni de twmei tei aniu ruina lwm e. Tabui cho tiki kamei ruina taanv kanmei kaguay tei Ravguangc rui kakhou katiu guangmei khatni saloumei guay tei kamei lungning gut sina talou kan e twna sa e. Heikum bi zaeng khou rui sei hei aniu akumh nina cho twmei tei matat khou, aniu tabui tuang thiak sina ngai nina cho twmei matat khou, nang ruina Jisu Khrista ta phu tow ni thei Joseph khou tat ro. Heikumna kamei ruina zaeng ni thumh tang kazaeng sina lungh ryanrana phumei tang Jerusalem ravkai khou phu tow kan e. Saint Joseph khou tat ro. Nang ruina Jisu Khrista ta nzian ni tw tuang nai ti thu Saint Joseph khou tat ro. Tatna kakumhna nzian khang nang nai o. Nang ruina Mary ta nzian ni tw tuang nai thei Joseph khou tat lana akumhna aniu pui Mary nthanmeipui ta nzian nina cho twna aniu ni nai ni nai e. Nguay, Jisu Khrista daeng khou kaganv kathuicna bam ni thei Saint Joseph khou tatna nai ni nai e. Nang ruina Saint Joseph kumna rav kalum ni thei, nang panty khou rav kalum thay mak ge thei Saint Joseph khou tat ro. Tatna Ravguangc rui samei tei nkingna matat ro. Nang panty khou katuak katitmei tuang ryanra ryanriumei tei nai thei Saint Joseph khou tat ro. Tabui cho tiki kamei ni maansei khat swna lungclouna ryanra ryanriumei tei thay e. Heikum zaeng khou rui aniu khang huayney khalou puni. Nang taw nang na khatni nang panty khou Ravguangc latpiuna khatni meic latpiuna, nthanna, nchumhmei khou lungning daina, lungniamhna, neihlana, lungning siangmei khou lung ni thei Saint Joseph khou tat ro. Tat ri thei aniu khang ramh gay tuang phungc guanglou puni twna Father nunc guay rui ni khatni nthanmei nunc guay rui ni aniu khang katiumei tuang khatni neihla zaenggaymei tuang cham phungc guanglou e. Heikum bi zaeng khou ruina sei hei aniu guay tuang church khou Solemnity of Saint Joseph twna ngaimei tingmei khou hei aniu ni tabui thiak sw nina cho twna Saint Joseph khou nai khou, kamei ruina aniu khang huayney khalou padiu, kamei ruina aniu khang ringhmei tuang tian tei gaklouna tiilou padiu, huayneylou padiu. Neihlamei tuang Saint Joseph tuang feast na meic guayna ta saengthuan riulou dat pui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiilou diu. Saint Joseph ruina aniu panty khou hei lungcsuina lungc kandiu khang, Ravguangc latkaeng kingsuimei pu pui sw kandiu khang, khatni preparation for happy death twmei ni nai kandiu khang aniu khang huayney khaloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.